Bono beti, bono musani. Bono tijini tini singora total. 32 family, 85 voters. Modern Bodo Jamatia tin voter, Gobindo Hari Jamatia tin voter yapha. Gobindo Hari Jamatia dui voter, Rajkiran Jamatia. Mobile bai enjoy. Bubagra ke! Tipra Motha ke! Belai belai khe hambai. Tini chini oro phaiwi chwng bai baksa yapri senai, chwng bai baksa samung khainai, hati dophani bagwi Bubagrani loge rwnai phainai rokno chwng chini Boibura panchayat ni pokho theke, ani bektigoto pokho theke, chini madam sir ni pokho theke jotono kha kuphur tei paiphlaiya hamjakmung yapharwi chwng rokno khulumwi yasta chokjago. Jeswng borokno, jeswng madam sir ni ukrok, sir ni ukrok chwng tongsak, chwng borokno yakaya, chwng borokno twi dului tongnai, borok bai chwng bai twi chini para, chini panchayat, chini dopha, chini party no chwng kwrak khe bwskango agulnai hinwi borokno chini Boibura VC tei chini Boibura parani joto chini Tipra Motha warriors ni pokho theke chwng borokno chwng khabai kubai lasoi chwng tini o borokno chwng yasta choi nakha. Hambai. Booth president, madam. Booth president. Bono je photo nandra wala kok singni ta. Kok singni. Booth president. Family function, family. Family. Tini ang chini takhukno ang swngnai. Nirok tini chini o Tipra Motha o twma hima sogwi. Nirok tini join rok khe kisa srai srai khe sai khna khe belai no hambai. Nirok koijon ni loge ungkolok khorok busuk to baka koi voter koi family sino srai srai khe sai khna. Ani chini 41, 45 constitution o chwng tongo leadership panch jona. Panch jona o ang nije tongo Ratan Kumar Jamatia, booth president, 16 ni simi tabuk 23 o, 24 o ang ya tongkha. Chandra Sidi bo vice president, Gobindo Hari Jubok president, Debcharan Kisan president, Arunjoy Jamatia Pristha Prabhu Jonosomporko ni abo. Hingke Gunu Bhakti bo khe Mohila Morcha ni monitoring committee ni sodosyo. Total 32 voter, 32 family. Total 32 family tei 85 voters. Nwng bono loge twi phaikha. Bono bus khe chwng phaikha. Belai belai khe hambai borokno yapha. Hambai ba. De, madam, nwng kok kaisa swngnai, tini twmani bagwi join program rogani nangkha, BJP yakarwi Tipra Motha twmani bang phaiwi nangkha kisa, borokni thani kisa khwnama ba, nini thani teibo khwnani muchungo, kisa sai khwna rwkha. Bo wngkha chini Burburia VC, ro jagao chini Tipra Mothani leaders, boro tongo Bulona Jamatia, chini VC ni chairman, Rinjoy Jamatia, Suloko Doyal, Ranjit Jamatia, borok jotoni twi dulmo bai Purnima Jamatia, borokni twi dulmo bai chini takhurok. je Maharaj ni netrite Tripura rajyo o chwng 4 bosor bigoto choli tongo, Tiprasani thinani chini hamkraini bo panda je dabi no nahiye. Tini chini takhuk song, nini bumung tamo? Roton Kumar Jamatia. Roton Kumar Jamatia, Chandra Sudhi Jamatia, Gobindo Hari Jamatia, Dev Sadhan Jamatia, Horonjoy Jamatia, Gonoboti Jamatia. Bo soijoni ni netrite tini o 32 families, 85 voters twi biye tini Maharaj no borok loge ri paikha. Hakhe chini joining program o chini Honorable MLA Ompi Nagar ni chini Bromnang Pathanlal Jamatia bumung mai phaio. To bono bo kok thaya thani sungdi ang borokno jotono lamsao hambai. Ano bubagrano hambai tei khulumung yaphao. Tini chini Burburia kamigo joining program tei khwtwng baklaimani panda, khwtwng baklaimani pandagono chini o kamini takhuk Roton Kumar Jamatia, Booth President, Chandra Sudhi Jamatia, Vice President, Gobindo Hari Jamatia, Youth ni President, tei Dev Sadhan Jamatia, Kisan Morcha ni barja majak tei Horonjoy Jamatia bo tongo tei Gunobokti Jamatia Mohila Morcha ni Monitoring Committee ni khoroksa member. Borokni soijonani netritwe tini 32 families tei 85 voters. Chini Maharajani thansano chini Tipra Mothano hajagwi borok tini tei o kamini lukurok bai kwthagwi samung tangni bagwi borok tini kok romani bisingtwi chwng bai phai join khai phaikha. Haini bagwi borokno kha kuar khe lamsogo, chwng borokno yakaya, borokno pal khe miligwi chwng borok bai samung tangnai, dophani samung tangni borok jehetu chwng bai baksa logero phaimani ba chwng borokno kha kuar bai lamsogwi nakha tini. Hambai. Camera continue ta khaidi nale post khaidi, khago di. Twmani bagwi BJP haphang yakarwi Tipra Motha o phaima nangkha kisa. Nini bwkhani kokno sai khwna rwkha hwnkhe belai khe chanai. Chwng sima hai, puila swkango hambai. Chwng sima hai tabuk chwng nugo chini bubagrani samungrok. Tei chini oro bisini wngwi je samung tangnairok, tak Tipra Mothani wngwi je tangphang tangwi tongnairok. Borok o chwng, borokni thani o chwng nugo samungni phaising rogo. Je man phano, je wng phano, borok je khlaima ma sak, sak tharlaiwi khlailai tongo. Tei chwng BJP ni simi chwng yakarna nangmani hinkhe kebono chwng sejana naiya. Karon khe chwng dol kaisa tanglaimani bisingo party no sai thangna hinkhe to party to kaham hamya, bo to borok jotono sai manya deba. Hinkhe bo hai khe chwng borok tonglaimani, tanglaimani bo bang sejana muchungya. Chwng tanglaimani bisingo bo kisa masa kha khelaimani twma twma tongo, aborok to jotono buchibo, chwng samani se nirok bara buchinai. Aswk bono sawa naiya. Chini party o bo chwng tonglaimani tanglaikha, je tangmani hai phano tangmani bisingo kisa twma hwnai chini sakno chwng chaya hwnwi gosenai borokni thani o ta, borokno chwng tane sanai ba, chwng sana naiya, chwng borokni pal tang pal tanglaima jaga o chini chaya wngkhana, chwngno rwngya wngkhana. Haini bagwi chwng yang bubagrani samung digi chwng nohorwi chwng lama himmani no chwng chini jati dophani bagwi chwng je hani bagwi tangnairok chwng nohoro je tangnairok kaham kheno tang tongo. Bo baino chwng kha bai khuk bai khe chwng pal rwlainai, phan rwlainai hwnwi chwng Tipra Motha o tini bo chwng yak rwlai phaimani wngo. Belai khe hambai.